Dol, pito ni Dol. Lubag, lubag. Lubag, lubag. Lubag, lubag. Okay, lubag, lubag. Lubag. Kuyaw gyud. Terus gana no? Oh, lahir pirsa atong miagi. Pito ni Dol, nagpractice din dili yang motor. Ito bila nala day. Aduh, korbanding dulu. Ah, silipang korbanding dulu. Aduh. Lubang, udah bawi. Ang korbanding dulu. Lain dalan na dul. Naglitir si Mandol. Kahi ang driver ni Dol eh. Wili-wili Dol. Bulbaan dol. Bulbaan wili dol. Kita Dol, practice pa ni Dol ha. Nag-practice ni Dol. Ako perfect do. Ikot, kat pero pag gibergat. Ano na bawi? Wow. Wala din ni unom na to anay, puro pito. Wow.